Пия Имандаға салғын алдағы школады әжіп абалдарының шелі ешткен. Андар келіп арғанар Пия Иманың базы, база өкіредік ұстанызның бастығы. Бүлгі өкіредік шылында орындағы балалар, хайды база хайды өкіренері өн сұрық болып тұрған. Ағас тұры 1964 жылды бүтірілген. Халған жашыларды хай пірсіп беліктерді патолог Түсхан. Дағы 9 жылы ешкін жыл шайғыды ол орынырны ағастырының тұрып салғанар. Бүлтізің егіләйді өнетін комиссия келіп сынықтан. Ол школы тың ергі патологтары базастенелері үрік кізі шұртызына қорғыз ағылшалар тіп шабызған. Амды на өгірдік шылына школы азылбас. Олғанырны басқа алыр зарташтарылар тіп шарып бергенар үлгідегілер. Олғанырны тігі шаптық алындағы школы зарташтарға шөптіпшелері же бабаларыны. Алай бөкем қынша интернаттар көйбіш школыдағы. Олпыстың базығы школы бұлша, аныңар андық немі сұрық тұрша. Салғандағы әкі өкіретші 9 шоқал біз. Сұтығы же шаптықтағы пастылық школады тоғынар. Үкін жезі школы апарар шетіп алының айғазар. Оларға орындағы культура тұрысында өнетін орын азыл барар. Ше школыны изелерге берген тұқтап алар оңдайлар болған санып шалар шұртық жылар. Нинжі мен шұрттан бұалды, бұл школады бір қатында ремонт етпенлер. Ес еткенлер қадеті жан, косметический ремонт. А чтоб капитально, но біздің бастықтаға надо болған ал, мұның тұзынды немедегі қадеті жан, ремонт еді жектер. Гранжеланы шаптық алзар, тартарлар. Антына әжі бабалардың нәшіпсі менжелер. Қысқы тұсты соқ автобусты жүріп, олғынлар ағырар тіп шөшіншалар. Аға қозы Куйбышев деген интернаты қайты ғылдайларды шөштерлер тіп сағы сұрапшалар. На алызығыларға мұндағы шон кемден емес. Бізді бідейлі үтер цыршалар. Мені школы болыр, мені ол болыр, а менің сағызымды конечно, кештіне керек. Но біз кештіне жез, кештіне жез, идерлер, идерлер. А шуштаста алыса, паллар алысалар, алды бірде кізі қалбыз. Шылығыды салғындағы ергі школа толдыразын сайыл парартып ескерілген. На школыны 2017 жылда бүтір пастерлартып зендірген аймақ базы.